Si estás buscando un ventilador potente pero que a la vez no sea muy aparatoso, este es ideal. Es el BT3002 de Microsonic, que se regula totalmente. Mira, en 360 lo podés mover para que el aire vaya hacia donde vos quieras. 35 watts de potencia, 3 velocidades para seleccionar y ojo, no te dejes engañar por el tamaño, es muy potente realmente. Es muy práctico, fácil de armar, lo llevas donde vos quieras y livianito. Ideal para disfrutar en casa, en la oficina o donde vos quieras. No te pierdas esta oferta que además te va con un año extra de garantía de regalo comprando en dim.com.uy o en nuestro local. Aprovecha.